Pituffimmi suliarimannittussarsiuussineq pillugu Naalakkersuisut 2013-imi annerusumik oqaluuserisarsimanngikkaat nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq nassuerpoq. Taamanilu atorfilittat Naalakkersuisunut paasissutissanik apuussisarsimanngitsut oqaatigineqarluni. Suna peqqutigalugu apuunneqartarsimannginnersut qulaajaaffigalugu ingerlakkipput. Inuugujoq tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussineq aalassassutaaqisoq aallarniutigissavarput. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu 2013-imi atorfilittat Naalakkersuisunut paasissutissiisarsimannginnerarpai Naalakkersuisullu Pituffik pillugu oqaluuserisarsimanngikkaat nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq nassuerluni oqarpoq. Danmarkimi nunanut allanut ministerip Martin Lidegaardip Amerikamiut sisamanngormat piumaffigai Pituffimmi kiffartuussisussarsiornermut suliaq unitsissagaat. Pituffimmi kiffartuussinissamut suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard ullaaq ataatsimeeqatigaa paasissutissiisoqarsimannginnerarlugulu pillugu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq oqarpoq. Uani erseqqissumik oqaatigisariaqarpara Naalakkersuisut siuliini Pituffik pillugu annertoorujussuarmik oqallittoqartarnikuunngimmat ullumikkut paatsuungassutigineqartut paasissutissat maannakkut ilisimalikkut atorfilittatigut ingerlanneqartarsimasoq qanoq annertutigisumik qinikkaniit taamaasilluta aamma Naalakkersuisunut suna peqqutigalugu apuunneqartarsimannginnersut qulaajaaffigalugu ingerlakkipput. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, tikipillaarputit tamassa. Qujan. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu atorfilittat Naalakkersuisunut paasissutissiisarsimanngitsut Radioavisimi oqarputit. Atorfilittat pisussaaffeqarput politikkikkut oqartussanit suliakkiissutigineqartut suliarissallugit. Aamma taamatut oqarlutit. Sooruna atorfilittat tamatumani pisuutinneqartut? Pisuutitsisoqanngilaq. Uani erseqqissaatigisariaqarpara Pituffimmut tunngatillugu suliariumannittussarsiuussinermut suliaq tamakkiisumik qulaajaaffigitinniarlugu Naalakkersuisuniit suliamik aallartitsigatta ilaatigut attaveqarneq pisortat, pisortaqarfiit akornanni aammalu qinikkat akornanni qanoq annertutigisumik suliarineqartarsimasut kikkunnut qanga qanorlu apuussoqartarsimanersut ilaatigut qulaajaaffigisussaallugit. Kisianni taassuma saniatigut uani ilanngutassiami aallaqqaanitsinni oqarputit Naalakkersuisunut atorfinittat paasissutissiisarsimanngitsut. Tassa atorfinittat pisuutitsineq. Naamik, uani mianersuulluinnartariaqarpoq pisuutitsiniartoqanngimmat. Taanna aamma Naalakkersuisunut qanoq annertutigisumik ilisimatitsisoqartarsimaneranik ujartuinitsinni ilaatigut uani qissiminneqartariaqarunarpoq nunanut allanut naalakkersuisuusut taamanikkut Naalakkersuisut siulittaasuatut inissisimavoq. Taassumalu qanoq annertutigisumik soorunami sulianut akuusimanera ilanngullugu aamma qulaajagassat ilaagaat. Taamanikkut aamma illit naalakkersuisooqataarutit aningaasaqarnermut naalakkersuisuullutit. Soormi tassa taamanikkut aamma ilissi eqqartortarsimanngilarsi, soormi taava? Tassa assigiinngitsunik taanna peqquteqarsinnaavoq. Kisianni immaqa puigorneqarsimavoq. Uani isumaqarpunga naliliiaarpallaarnaveersaassuugut qulaajaanermut misissuineq taanna utaqqimaartariaqarpara uanga qanoq suliap sammiveqarnera itinerusumik paaserusukkakku. Soormiuna oqaluuserineqartarsimanngitsoq taamanikkulli Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarnissaq uani? Uanga taanna imaasiallaannarlunga akisinnaanngilara kisianni qularnanngitsoq uaniippoq Naalakkersuisut siulittaasoqarfiat taavalu nunanut allanut pisortaqarfiup akornanni suliamut annertuumik aallussoqarsimasoq takusinnaavarput kingumut qiviarluta. Aamma suliaq danskinut Amerikkarmiunullu aamma attaveqarneq annertuumik pisarsimasoq taamaattumik. Kisianni uani naalakkersuisunut apuussisoqartarsimanngitsoq uani tassani paasinarpoq aa. Uani ersarissaatigisariaqarpoq nunatta iluani pisut akornanni suliamut killiffeqartoqarnerani paasinarsivoq ilanngullugu qanoq annertutigisumik nunatta aamma aalajangiisoqalinnginnerani akuutinneqartarsimanera aamma ikkarnartoqartoq. Taamaattumik tamakkua tamakkiisumik qulaajaaffigineqarnissaannut danskit nunanut allanut ministeriat ilaatigut piumaffigaat nassuiaateqassaaq. Erloqinartorujussuuvoq una suliaq, tassami aningaasarpassuarnik annaasaqartussaavoq nunarput. Nunanut allanut ministerilu ullumi ataatsimiippusi, imaluunniit ullaaq ataatsimiippusi. Qanoq aalajangiiffigisaqarpisi tamatuma? Tassa nunatta aningaasaqarneranut sioranartortaqarsinnaavoq Pituffimmi una suliariumannittussarsiuussineq. Taamaattumik nunatta aningaasatigut annaasaqannginnissaa qulakkeerniagassat ilagivaat, suliffiit akileraarutit ilinniartullu sungiusarfinni qulakkeerinninniartariaqarluta. Naggataatungaatsigut piffissami uani sapaatip akunnerata ingerlanerani naalakkersuisuniit Pituffik pillugu oqaaseqarnaveersaaqqissaarpisi, sooruna? Malugineqarsimappat uanga Washington DC-mut angalavunga, aamma tassani susassaqartut assigiinngitsut oqaloqatigisaqattaarlugit, taamaattumik peqqutissaqartumik Pituffimmut tunngasunik oqaaseqartoqarsinnaanera killilerujussuuvoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan. Inuit timminerulerput. 2014-imi timmisartukkut angalasut amerlerialaarsimasut, unnuisarfinnilu unnuisartut ikileriarsimasut, naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani ullumi saqqummiunneqartuni takuneqarsinnaavoq. Kisitsisit saqqummiunneqartut naapertorlugit nunanut allanut aallartartut 525-nik amerleriarsimapput, amerleriaat 0,8 procentiulluni. Akunnittarfinni unnuisut 4297-inik ikileriarsimapput, tassalu ukiup siulianut sanilliullugu 2 procentinik ikileriarlutik. Nuna tamakkerlugu 2014-imi unnuinerit katillugit 209.715-iusimapput, taakkualu ukiup siulianut sanilliullugit 4300-nik ikinnerupput. Nunatsinnut angalaniarnerup pisariullunilu akisunerata saniatigut takornariartitsinermi nunatta nunanut allanut unammillernerata piorsarneqarnera kigaappallaartoq Qaqortumi takornariaqartitsinermi pisortaq naliliivoq. Peqqitaasinnaasut pingaarnerpaattut uanga isigisartakkakka tassa nunani allani ilaa takornarialerinermut sullisseriaatsinut imaannaanngitsunik aamma pikkorissorsuarnut unammivugut taanna. Taavalu atortorissaaritta tungaatigut aamma maannakkut kinguarsimangaatsiaqaagut nunatsinni. Piorsaaneq ingerlavoq, kisianni ingerlanera aamma taanna kigaativallaarujussuaqaaq uanga isumaga malillugu. Tassa nuna tamakkerlugu takornariat akunnittarfinni unnuisartut ikileriarujussuarsimasut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisit ullumi saqqummiussaanni takuneqarsinnaavoq. Prøv at komme og se. Unnuisartut ikiliartuinnarput. Liste ligesom sidste gang. Takornariat akunnittarfinni 2014-imi unnuisut ukiup siulianut sanilliullugu taamak ikilisimatiginerat unnuisarfiutillit tupigusuutigaa. Avammut saqqummertarneq neqeroorut taama annertutigisoq. Taava amerlaginarpoq. Qallunaat nunatsinnukartartut ikilisimanerat aamma maluginiarneqarpoq. Og så skyldes det også et fald i antallet af danske overnatninger. Danskit akunnittarfinni unnuisartut ikilisimanerat pissutaaqataavoq. Danmarkimiit angalaqisussisoq suli takkuppallaarsimanngilaq, utaqqimaarpasipput aningaasarsiornerup pitsaanerulernissaanut. Altså, hvad de får af ønsker. Pissutaasinnaasut arlaqarput. Nunarsuaq aningaasarsiornerlunnerup pinngitsoornani aamma attuumaqataassassaavoq. Taavalu aamma angalaneq Kalaallit Nunaanni akikitsiginnami. Ataasiinnarlu angallassilluni. Nunatsinni illoqarfimmiit illoqarfimmut angalaniarnerit aamma ajornakkusoqarpallaarsoqarneqarput. Tikikkuminaativallaarujussuarpugut aningaasaqarneq eqqarsaatigissagutsigit, uagut pilersaarutigut Unnuisoqarniarnikkut oqinnerusumik ingerlassapput taama angallanneq ajornartigisariaqanngilaq. Mattusimavallaaqaagut. Ilorraallu tungaanut saakiartulernissaa neriuutigineqarpoq. Der arbejder vi sammen med regionerne om at lave flere tiltag i forhold til sæson. Piffissaq takornariaqarfiulluartartoq sivitsorniarlugu immikkoortortaqarfigut suleqatigalugit suliniuteqarpugut. Takornarianut neqeroorutaasartut amerlisarniarpagut aasakkuinnaanngitsoq aamma takornariaqarluartalernissaa anguniarlugu. Så er det bedst, at vi gør det. Unnuisarfiit akikinnerit takornariat aamma orniginartinnerulersimagaat maluginiarneqarpoq. 2013, 2014-ilu uannut ajunngitsorujorujussuupput pissutigalugu nalunanngitsumik aningaasarsiornerup iluani akikinnerit ujartuisarnerit. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat SQAPK aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut ilaasortanngortinneqarnissartik noqqaassutigalugu Namminersorlutik Oqartussanut allagaqaammik nassiussipput. Aalisarnermut aningaasaliissutinut immikkoortitat pillugit Inatsisartut Inatsisaata allanngortinneqarnissaanut SQAPK tusarniaaffigineqartunut peqataatinneqarsimannginnera suusupagineqartutut nalilerlugu aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut ilanngutitinneqarnissartik piumasaraat. Taavalu nunani allani pisut saallatsiassavagut. Naak Ukrainep kangisissortaani sakkulersorunnaarnissaq aamma sakkuttuunik angerlaqartitsinissaq isumaqatigiissutaagaluartoq Ukrainemiut sakkuttuuit pingasut toqutaapput arfineq-marlullu ikiligaallutik. І за минулу добу Ukrainemi akunnerit 24 ingerlaneranni sakkuttuut pingasut toqutaapput arfineq-marlullu ikiligaallutik. Sakkuutigut ikilisariaqarpagut, ikilisarinnissarlu ingerlaannassaaq. Pikitsitsivilli tungaanut sakkukillisaanerup nalaani malinninngippata sakkutorusatta illersornissaannut sakkugut piareersimatippagut. Озброєння для того, щоб захистити наших. Ukrainemiut sakkuttuisa qullersaasa sakkutik sakkortuut sakkuttuullu sorsuffiusumik qimagussortinnialerittik ippassaq nalunaarutigaat. Sorsuffiusumi eqqissisimasoqarnera oqaatigineqarluni. Tamannalu sakkulersorunnaarnissamik isumaqatigiissut Hvideruslandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Minskimi qanittukkut isumaqatigiissutigineqartoq naapertorlugu pissasoq oqaatigineqarluni. Nigeriap avannaatungaani sakkuttuut pikitsitsinianut Boko Haramikkunut akersuuttuarsinnarput. Sakkuttuut Boko Haramikkut sakkugisimasaat uninngaffigisimasuullu maanna tiguaqqavaat. Sakkut Boko Haramikkunnit pigineqarput. Boko Haramikkut sumit sakkussarsisimappat Nigeriamit? Sakkut allamiit pissarsiarisimanissaat ilimanarluinnarpoq. Pikitsitsisut Nigeriap avannaaniittut peersinnissaannut Nigeria isornartorsiorneqartareerpoq. Pikitsitsiniami ukiuni kingullerni inunnik 10.000-inik toqutsisimasutut naatsorsuutigineqarpoq. Seqernup sananeqaataanit silaannarsuarmut pujorsuit teqqakaasut ukiuni tallimani assilisaasut pingaarnerit kusanarluinnartullu Solar Dynamics Observatory-meersup NASA-p saqqummiuppai. Seqineq anitsigaangat seqernup sananeqaataanik tonsit milliardikkaasunik silaannarsuarmut siaruaassinnaasarput. Seqineq misissoraanni qaammaanngup maligisai assigiinngitsuusarput. Taamaalilluni kiassutit assigiinngijaalersitarlugit. Seqernup anisitsisarnera sumik pissutaanersoq paasiniarlugu ilisimatusartut paasissutissanik katersiuarsinnarput. Inatsisartut sapaatip akunnerata tulliani tallimanngorneq marsip arfernganni ualikkut nalunaaqutaq 13.00 ataatsimut upernaakkut ataatsimiillutik aallartissapput. Siunnersuutillu oqaluuseritinniakkat ikiassaagittut akuerineqarsimalereerput. Inuit Ataqatigiit amerlanerpaanik siunnersuuteqarput 35-nik siunnersuuteqarlutik. Partii Naleraq qulinik siunnersuuteqarput. Siumut katillugit arfineq-marlunnik siunnersuuteqartut. Demokraatit oqaluuseriassanik arfinilinnik siunnersuuteqarput. Atassut marlunnik siunnersuuteqartut. Ikinnerpaanik siunnersuutit nassiussivugut. Naalakkersuisut Inatsisartunilu siulittaasoqarfik oqaluuseriassanik 35-nik siunnersuuteqarput. Taamaalillutik oqaluuseriassat siunnersuutit upernaammut ataatsimiinnissami eqqartorneqartussat katillugit 95-iupput. Tamatumunnga tatillugu Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen aatsaarluinnaqqissaaq tikittoq tamassa. Qujanaq. Lars Emil, oqaluuseriassatut siunnersuutit 95-it nassiunneqarput. Nalunngilarpullu politikkikkut oqartoqartartoq oqaluuseriassat arlaannaannilluunniit pingaarnerusoqanngitsoq tamarmik naligiittut. Taamaattorli aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ukiarmi akuerineqartussaagaluartoq upernaaq manna oqaluuseriassat akuerineqartussarlu. Immaqa pingaarnerpaaq ilagissavaat. Tassami pingaarnerpaavoq taanna. Inuiaqatigiinni tamarmi tunngavimmik inuiaqatigiit ingerlaasiaanni tamakkiisumik attuigami. Tassa ukioq manna utaqqiisaannaasumik maannamut aningaasanut inatsiseqarpugut. Tassa nunaqanngitsutut tassanngaannartumik qinersinissaq nalunaarutigineqariataarpoq, piumasarineqariataarpoq. Taamaattumillu ullup ataatsip ingerlanerani ukiarmi septembarip naggataani ullup ataatsip ingerlanerani pisariaqarsimavoq. Oktoberip aallartilaarnerani ueqqartoq pisariaqarsimavoq ullup ataatsip ingerlanerinnaani utaqqiisaasumik aningaasanut inatsisissaq suliarinissaa. Taamaattumik maannakkut aatsaat naalakkersuisunngortut decembarip aaqqinniaappaani siorna ikkuttut taakkua aatsaat massakkut ukioq manna atuuttumik inatsisissamik aningaasanut inatsisissami saqqummiussissapput. Tassalu upernaaq, tassami aqaguaguusannannguaq akuerineqartariaqarluni. Tassami piaartumik taanna naammassineqartariaqassaaq ukioq aallartereermat. Kisianni aamma taama taassuma saniatigut oqaatigerusuppara Inatsisartut siulittaasoqarfianninngaanniit saqqummiuniakkagut, aamma ukiarmi aamma saqqummiuttussaasimasaraluagut, ilaatigut Inatsisartut suleriaasia pillugu inatsimmi allanngortitsinissat, Inatsisartut inatsisaanut allanngortitsinissat allallu malitsigisai aamma oqaluuserineqartussaapput. Soorlu aallartitsinni oqarpugut oqaluuseriassat pingaarnerusoqanngitsut, aningaasanut inatsisissaq pingaarnerpaatut tulliatummi suna oqaatigineqarsinnaava? Tassa uanga nammineerlunga oqaatigissagukku Inatsisartut siulittaasoqarfianninngaanniit saqqummiussassat taakku Inatsisartut suleriaasianut tunngasut, assorujussuaq pingaaruteqarpoq aamma Inatsisartut pillugu inatsimmi aalajangersakkat. Ilaatigut suleriaatsimik, oqalliseriaatsimik Inatsisartut suleriaasianik eqaallisaaniarnermik tunngaveqarpoq, ilaatigut ataatsimiititaliaq qanoq amerlatigisunik ilaasortaqartarnerat, ilaasa amerlanerusunik, ilaasa ikinnerusunik taamaattarnerat immaqa allanngortinneqarsinnaanersoq pisariillisaalluni. Tassami imaakkami ullut Inatsisartut inersuarmi ataatsimiiffissarinngisaat taakku ataatsimiititaliani atorneqartarput. Ataatsimiititaliallu ilaasortai soorlu assersuutigalugu arfineq-marluuppata taava ataatsimiititaliaq taanna taama ilaasortat qortutigisoq ataatsimiiffissarsissunnissaa ajornakusoortarpoq, allarpassuarnik ataatsimiititaliani aamma ilaasortaaffeqartarmata. Taamaattumik tallimaanissaat tunngaviusumik taanna aalajangiunneqassasoq ilaatigut siunnersuutissaqarput. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen, qujanarsuaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq illillu. Taava allamut maannakkut saassaagut, tassalu nunarput ilinniarsimasunik pisuunnguallappoq. Assigiinngitsunillu ilinniaralipassuit Nuummi Ilimmarfimmi ullaap tungaa persuarsiornartumik allagartartaartinneqarput, allagartartaartussallu aappariit malinnaavigaavut. Ullaakkut qulingiluat qaangilaaraa. Piareersarujortugaama. Kollegiani Qattaami kaffisunnialaarpoq. Ullumikkulli ulloq pisarnermit persuarsiorfiunerussaaq. Karla Berthelsen angutaataalu Masana Dorph soraarummeerlutik allagartartaartussanngorput. Karla ippassaq isumaginninnermut siunnersortinngornissaminut misilitsinnini kingulleq angusiffigaa bachelorenngussutigalugu. Kalaatsuulissorniarigaana Karla. Ullumikkut ulloq pingaartoq assuarfiussammat atisat ulluinnarsiutit Skavimmiitiinnarallassapput piareersarneqalerpormi. Kalaallisuut peqqissaarullugit piareersarneqarput. Assuutissat piareermata allagartartaarnissaq pissangammernanngitsuunngilaq. Nuanneq. Nalunagu tullissaa sunaanersoq. Masaanap ilaqutai aamma Ilulissaniit Nuummut tikissimasut persuarsioqataasussaapput. Masaanap inooqatigiinnik ilisimatusarnini aasarli naammassivaa. Ullumikkullu allagartartaarnermini soorunami aamma assuassaaq. Assuutit atineqareermata Ilimmarfimmut aallaannaqaat. Aappariit Ilimmarfimmi ilinniarnerminni unammilligassarpassuit aqqusaarsimavaat. Ullumikkulli oqilisimaarnerup pianik illarasaarput. Nalunaaqutaq 9-innallarmat allagartartaarfissanngorpoq. Masaanaq. Sulinissarput, takutitsinissarput suliffeqarfinni inuiaqatigiinnullu utertitsinissarput aallartippoq. Ilinniarsimanerup uppernarsarneqarsinnaalernera aappariit tulluusimaarutigaat. Siornali bachelorinngornikuugaluarlunga massakkut kiisami allagartartut tunniutsillugu, soorlu aatsaat iluamik taava bachelorivittoq misiginarpoq nuanneqaaq. Atuaqatigiissallu ataatsimoortarnerput kantinami klassilokalini oqallinnerput illaqattaarnerput. Nuannaaqaanga pilluaqaangalu tulluusimaaqaangalu. Aqqut imaannaanngilaq pikkunartortaqarpoq, kisianni ilinniarfioqaaq. Assigiinngitsunik ilinniagaallit Ilimmarfimmi 37 allagartartaartinneqarput. Sinerissap ilaani aamma ullumikkut allanik allagartartaartitsisoqarpoq, allagartartaartullu tamaasa maanngaanniit pilluaqquagut. Ullumikkut tallimanngorneruvoq, tallimanngornikkullu toqqaannartumik aallakaatinneqartarpoq, tallimanngorneq unnuppat maani tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Siullermilli Dorthea Johansenip silamik ilimasaarut saqqummiuteqqaarallassavaa. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.